Leopoldo Alas, Clarín. Doña Berta. Leído e interpretado por Moisés de las Heras Fernández. Blog literario Lluvia en el Mar y audios de iVox y YouTube. Audio primero. 1. Hay un lugar en el norte de España a donde no llegaron nunca ni los romanos ni los moros. Y si doña Berta de Rondaliego, propietaria de este escondite verde y silencioso, supiera algo más de historia, juraría que jamás Agripa, ni Augusto, ni Muza, ni Tarik habían puesto la osada planta sobre el suelo, mullido siempre con tupida hierba fresca, jugosa, oscura, aterciopelada y reluciente, de aquel rincón suyo, todo suyo, sordo, como ella, a los rumores del mundo, empaquetado en verdura espesa de árboles infinitos y de lozanos prados, como ella lo está, en franela amarilla, por culpa de sus achaques. Pertenece el rincón de hojas y hierbas de doña Berta a la parroquia de Piedeoro, concejo de Carreño, partido judicial de Gijón. Y dentro de la parroquia se distingue el barrio de doña Berta con el nombre de Zahornín. Y dentro del barrio se llama su sacasa la Hondonada Frondosa, en medio del cual hay un gran prado que tiene por nombre Aren. Al extremo noroeste del prado pasa un arroyo orlado de altos álamos abedules y cónicos húmeros de hoja oscura que comienza a rodear en espiral el tronco desde el suelo, tropezando con la hierba y con las flores de las márgenes del agua. El arroyo no tiene allí nombre, ni lo merece ni apenas agua para el bautizo, pero la vanidad geográfica de los dueños de su sacasa lo llamó desde siglos atrás el río. Y los vecinos de otros lugares del mismo barrio, por desprecio al señorío de Rondaliego, llaman a tal río el Regatu. Y lo humillan cuanto pueden, manteniendo incólumes capciosas servidumbres que atraviesan la corriente del cristalino huésped fugitivo del Aren y de la Llosa. Y la atraviesan, oh sarcasmo, sin necesidad de puentes, no ya romanos, pues queda dicho que por allí los romanos no anduvieron, ni siquiera con puente, que fueran troncos huecos y medio podridos, de verdores redivivos al contacto con la tierra húmeda de las orillas. De estas servidumbres tiranas, de ignorado y sospechoso origen, democráticas victorias sancionadas por el tiempo, se queja amargamente doña Berta. No tanto porque humillen el río, cruzándole sin puente, sin más que una piedra grande en medio del cauce e islote de sílice, gastado por el roce secular de pies desnudos y zapatos con tachuelas, cuanto porque marchitan las más lozanas flores campestres y matan al brotar la más fresca hierba del Aren fecundo, señalando su verdura inmaculada con cicatrices que lo cruzan como bandas un pecho. Cicatrices hechas a patadas. Pero dejando estas tristezas para luego, seguiré diciendo que más allá y más arriba, pues aquí empieza la cuesta, más allá del río que se salta sin puentes nivados,
está la llosa, nombre genérico de las vegas de maíz que reúnen tales y cuales condiciones que no hay para qué puntualizar ahora. Ello es que cuando las cañas crecen y sus hojas, lanzas flexibles, se columpian ya sobre el tallo, inclinadas en graciosa curva, parece la llosa verde mar, agitado por las brisas. Pues a la otra orilla de este mar está el palacio, una casa blanca, no muy grande, solariega, de los rondaliegos, y ella y su corral, Quintana, y sus dependencias, que son capilla pegada al palacio, lagar, hoy convertido en pajar, hórreo de castaño con pies de piedra, pergollos y un palomar blanco y cuadrado. Todo aquello junto. Más una cabaña con honores de casa de labranza, que hay en la misma falda de la loma, en que se apoya el palacio, de 30 pasos del mismo. Todo eso, digo, se llama posadorio. Dos. Viven solas en el palacio doña Berta y Isabelona. Ella y el gato, que, como el arroyo del Aren, no tiene nombre porque es único, el gato, su género. En la casa de labor vive el casero, un viejo sordo, como doña Berta, con su hija casi imbécil, que, sin embargo, le ayuda en sus faenas, como un gañán forzudo, y un criado, zafio siempre, que cada pocos días es otro, porque el viejo sordo es de mal genio y despide a su gente por culpas leves. La casería la lleva a medias. Aún entera valdría bien poco. No es de primera clase, produce casi nada. Doña Berta es pobre, pero limpia, y la dignidad de su señorío casi imaginario consiste en parte en aquella pulcritud que nace del alma. Doña Berta mezcla y confunde en sus adentros la idea de limpieza y la de soledad, de aislamiento. Con una cara de Pascua hace la vida de un muni que hilara y lavara la ropa, mucha ropa, blanca, en casa, y que amasara el pan en casa también. Se amasa cada 5 o 6 días, y en esta tarea, que pide músculos más fuertes que los suyos, y aún los de la decadente Isabel, las ayuda la imbécil hija del casero. Pero hilar, ellas solas, las dos viejas. Y cuidar de la colada, en cuanto vuelve la ropa del río, ellas solas también. La huerta de arriba se cubre de blanco con la ropa puesta a secar. Y desde la caseta del recuesto, que todo lo domina, Berta, sorda, callada, contempla risueña y dando gracias a Dios la nieve de lino inmaculado que tiene a los pies. Y la verdura, que también parece lavada, que sirve de marco a la ropa, extendiéndose por el bosque de casa y bajando hasta la llosa y hasta el Aren, el cual parece segado por un peluquero muy fino y casi tiene aires de una persona muy afeitada, muy jabonada y muy olorosa, sí. Parece que le cortan la hierba con tijeras y luego lo jabonan y lo pulen. Y no es llano del todo, es algo convexo. Se hunde misteriosamente allá, hacia los sumeros, al besar el arroyo. Y doña Berta mil veces deseó tener manos de gigante, de un día de bueyes cada una, para pasárselas por el lomo al Aren. Ni más ni menos que se las pasa al gato. Cuando está de mal humor, sus ojos al contemplar el prado se detienen en las dos sendas que lo cruzan. Manchas infames, huellas de la plebe, de los malditos destripaterrones que, por envidia, por moler, por pura malicia, mantienen sin necesidad, sin por qué ni para qué, aquellas servidumbres públicas, deshonra de los rondaliegos. Por aquí no se va a ninguna parte. En Zaurín se acaba el mundo. Por sus acaso jamás atravesaron cazadores, ejércitos, bandidos, ni pícaros delincuentes. Carreteras y ferrocarriles quédanse allá lejos. Hasta los caminos vecinales pasan haciendo respetuosas heces por los confines de aquella mansión, embutida en hierba y follaje. El rechino de los carros se oye siempre lejano. Doña Berta ni lo oye.
y los empecatados vecinos se empeñan en turbar tanta paz, en manchar aquellas alfombras con senderos que parecen la podre de aquella frescura. Senderos en que dejan las huellas de los zapatones y de los pies desnudos y sucios, como grosero sello de una usurpación del dominio absoluto de los rondaliegos. ¿Desde cuándo puede la chusma pasar por allí? Desde tiempo inmemorial, han dicho 100 veces los testigos. Mentira, replica doña Berta. Buenos eran los rondaliegos de antaño para consentir a los sarnosos marchitarles con los calcaños puercos la hierba del harén. Los rondaliegos no querían nada con nadie. Se casaban unos con otros, siempre con parientes, y no mezclaban la sangre ni la herencia. No se dejaban manchar el linaje ni los prados. Ella, doña Berta, no podía recordar, es claro, desde cuándo había sendas públicas que cruzaban sus propiedades, pero el corazón le daba que todo aquello debía de ser la caída del antiguo régimen, desde que había liberales y cosas así por el mundo. Por aquí no se va a ninguna parte. Este es el Finisterre del mundo, dice doña Berta, que tiene caprichosas nociones geográficas. Un mapamundi homérico, por lo soñado. Y piensa que la tierra acaba en punta, y que la punta es Zahorín, con su sacasa, el Prado Aren y Posadorio. Ni los moros ni los romanos pisaron jamás la hierba del Aren, dice ella un día y otro día a su fidelísima Sabelona, Isabel Grande, la criada de los rondaliegos desde los 10 años, por la cual tampoco pasaron moros ni cristianos, pues aún es tan virgen como la parió su madre y hace de esto 70 inviernos. Ni los moros ni los romanos, repite por la noche doña Berta, a la luz del candil, junto al rescoldo de la cocina que tiene el hogar en el suelo. Isabelona inclina la cabeza en señal de asentimiento con la misma credulidad ciega con que poco después repite arrodillada los actos de fe que su ama va recitando delante. Ni doña Berta ni Isabel saben de romanos y moros cosa mayor, fuera de aquella noticia negativa de que nunca pasaron por allí. Tal vez no tienen seguridad completa de la total ruina del Imperio de Occidente ni de la toma de Granada, que doña Berta, al fin más versada en ciencias humanas, confunde un poco con la gloriosa guerra de África y especialmente con la toma de Tetuán. De todas suertes no creen ni una ni otra tan remotas, como lo son en efecto las respectivas dominaciones de agarenos y romanos. Y en definitiva, romanos y moros vienen a representar para ambas, como en símbolo, todo lo extraño, todo lo lejano, todo lo enemigo. Y así, cuando algún raro interlocutor osó decirles que los franceses tampoco llegaron jamás, ni había para qué, a su sacasa, ellas se encogieron de hombros, como diciendo, bueno, todo eso quiere decir lo de moros y romanos. Y es que esta manía hereditaria en los rondaliegos le viene a doña Berta de tradición anterior a la invasión francesa. ¡Ay, los liberales! Esos sí habían llegado a Posadorio. Se ha hablado antes de la virginidad intacta de Sabelona, o que su virtud se callaba por elipsis. Virtuosa era, pero virgen no. Soltera sí. Si Isabel se hubiera visto en el caso de su ama, no estaría tan entera. Bien lo comprendía, y por eso no mostraba ningún género de superioridad moral respecto a su señora. Había sido una desgracia, y bien cara se había pagado, desgracia y todo. Eran los rondaliegos 4 hermanos y una hermana, Berta, huérfanos desde niños. El mayorazgo, don Claudio, hacía de padre. La limpieza de sangre era entre ellos un culto. Todos buenos, afables, como Berta, que era una sonrisa andando, hacían obras de caridad desde lejos. Temían al vulgo, a quien no amaban como hermano en Cristo, no en rondaliego. Su soledad aristocrática tenía tanto de ascetismo risueño y resignado como de preocupación de linaje.
La librería de la casa era símbolo de esas tendencias. Apenas había allí más que libros religiosos, de devoción recogida y desengañada, y libros de blasones. Por todas partes, la cruz. Y el oro, y la plata, y los gules de los escudos estampados en vitela. Un rondaliego, 3 o 4 generaciones atrás, había aparecido muerto en un bosque, en la Matiella, a media legua de Posadorio, asesinado por un vecino, según todas las sospechas. Desde entonces, toda la familia guardaba la espalda, hasta al repartir limosna. El mayor pecado de los rondaliegos era pensar mal de la plebe a quien protegían. Por su parte, los villanos, tal vez un día dependientes de Posadorio, recogían con gesto de humillación servil los beneficios y a solapo se burlaban de la decadencia de aquel señorío y mostraban, siempre que no hubiese que dar la cara, su falta de respeto en todas las formas posibles. Para esto los ayudaban un poco las nuevas leyes y la nueva política especialmente. El símbolo de las libertades públicas, que ellos no llamaban así, por supuesto, era para los vecinos de Pie de Oro el desprecio creciente a los rondaliegos y la sanción legal que a tal desprecio los alentaba mediante recargo de contribución al distribuirse la del concejo, trabajo forzoso y desproporcionado en las sextaferias, abandono de la policía rural en los límites de Zaurín y singularmente de Susa Casa, con otros 100 alfilerazos disimulados que iban siempre a cuenta del ayuntamiento, de la ley, de los nuevos usos, de los pícaros tiempos. En cuanto al despojo de fruta, hierba, leña, etc., ya no se podía culpar directamente a la ley, que no llegaba a tanto como autorizar que se robase de noche y con escalamiento a los rondaliegos. Pero si no hay ley, sus representantes, el alcalde, el juez, el pedáneo, según los casos, ayudaban al vecindario con su torpeza y apatía, que no les consentían tropezar jamás con los culpables. Todo esto había sido años atrás. La buena suerte de los rondaliegos fue la esquivez topográfica de su dominio. Si su carácter, el de la familia, los alejaba del vulgo, la situación de su casa también parecía una huida del mundo. Los pliegues del terreno y las espesuras del contorno, y el no ser aquello camino para ninguna parte, fueron causa del olvido que, con ser un desprecio, era también la paz anhelada. Bueno, se decían para sus adentros los hermanos de Posadorio. El siglo, el populacho aldeano nos desprecia y nosotros a él, en paz. Sin embargo, siempre que había ocasión, los rondaliegos ejercían su caridad por aquellos contornos. Todos los hermanos permanecían solteros. Eran fríos, apáticos, aunque bondadosos y risueños. El ídolo era el honor limpio, la sangre noble, inmaculada. En Berta, la hermana, debía estar el santuario de aquella pureza. Pero Berta, aunque de la misma apariencia que sus hermanos, blanca, gruesa, dulce, reposada de gestos, voz y andares, tenía dentro ternuras que ellos no tenían. El hermano segundo, algo literato, traía a casa novelas de la época traducidas del francés. Las leían todos. En los varones no dejaba huella. En Berta hacían estragos interiores. El romanticismo, que en tantos vecinos y vecinas de las ciudades y villas era pura conversación, a lo más, pretexto para viciucos. En Posadorio tenían una sacerdotisa verdadera, aunque llegaba hasta allí en ecos de ecos, en folletines apelmazados. Jamás pudieron sospechar los hermanos la hoguera de idealidad y puro sentimentalismo que tenían en Posadorio. Ni aun después de la desgracia dieron en la causa de ella, pensando en el romanticismo. La atribuyeron al azar, a la ocasión, a la traición, qué culpa tuvieron también. Tal vez el peor pensado llegó hasta pensar en la concupiscencia que por parte de doña Berta no hubo. Solo no se acordó nadie del amor inocente, de un corazón que se derrite al contacto con el fuego que adora. Berta se dejó engañar
con todas las veras de su alma. La historia fue bien sencilla, como la de sus libros. Todo pasó lo mismo. Llegó el capitán, un capitán de los cristinos, venía herido, fugitivo, cayó desmayado delante de la portilla de la quinta. Ladró el perro, llegó Berta, vio la sangre, la palidez, el uniforme y unos ojos dulces, azules, que pedían piedad, tal vez cariño. Ella recogió al desgraciado, le escondió en la capilla de la casa abandonada, hasta pensar si haría bien en avisar a sus hermanos, que eran como ella carlistas y acaso entregarían a los suyos al fugitivo, si los suyos pasaban por allí y le buscaban. Al fin era un liberal, un negro. Pensó bien y acertó. Reveló su secreto. Los hermanos aprobaron su conducta. El herido pasó de la tarima de la capilla a las plumas del mejor lecho que había en la casa. Todos callaron. La facción que pasó por allí no supo que tenía tan cerca a tal enemigo, que había sido azote de los blancos. 2 meses cuidó al liberal con sus propias manos, solícita, enamorada ya desde el primer día. Los hermanos la dejaban cuidar y enamorarse. La dejaban hacer servicios de amante-esposa que tiene al esposo moribundo. Y esperaban que, naturalmente, el día en que el enfermo pudiera abandonar a Posadorio, todo afecto se acabaría. La señorita de Rondaliego sería una extraña para el capitán Garrido, que todas las noches lloraba de agradecimiento mientras los hermanos roncaban y la hermana velaba no lejos del lecho, acompañada de una vieja y de Isabel, entonces lozana ella. Cuando el capitán pudo levantarse y pasear por la huerta, 2 de los hermanos, entonces presentes en Posadorio, los otros 2, el mayor y el último, habían ido a la ciudad por algunos días, vieron en el negro a un excelente amigo, capaz de distraerlos de su resignado aburrimiento. La simpatía entre los carlistas y el liberal creció de día en día. El capitán era expansivo, tierno, de imaginación viva y fuerte. Quería y se hacía querer. Y además de eso, animaba a los infanticos rondaliegos a inocentes diversiones, como asaltos de armas, que él dirigía sin tomar en ellos parte muy activa, juegos de ajedrez y de naipes, y leía en voz alta, con hermosa entonación, blanda y rítmica, que los adormecía dulcemente, después de la cena, a la luz del velón vetusto del salón de Posadorio, que resonaba con las palabras y con los pasos